cześć, idziesz spać, to powiem Ci dobranoc. Powiem Ci dobranoc, używając idiomu, który jest bardzo popularny w krajach anglojęzycznych. Zapraszam. Emilia Bukiewicz, studio językowe Verbono. Oglądasz angielski w 2 minuty, no i właśnie o zasypianiu będziemy dzisiaj mówić. Jak powiedzieć dobranoc po angielsku? No, prosta sprawa, po prostu. Good night. Good night. Good night. Dobrej nocy. Dobranoc, pchły na noc, karaluchy pod poduchy, nie? Tak czasami się mówi dzieciom, ale nie tylko, jak ktoś się wygłupia, to może tak powiedzieć. Nie tylko dobranoc, ale ta cała reszta. Po angielsku to będzie good night. Nic strasznego, prawda? Good night, sleep tight. Sleep tight, czyli śpi tak... No śpi dobrze, tak to będziemy tłumaczyć niedosłownie, ale słowo tight to jest ściśnięty, zaciśnięty, tak jak zaciśnięte pięści na przykład. O, okej, sprzedam Ci idiom dodatkowy. Tight-fisted to jest ktoś o zaciśniętych pięściach, czyli ktoś, kto jest skąpy. Tight, a tight clothes, czyli takie obciskające, obcisłe ubrania. Sleep tight to się bierze stąd, że czasami, o, czasami możemy spać tak, o, mocno owinięci kołdrą, w ten sposób. Ale to też znaczy po prostu śpi mocno, śpi dobrze. Nie daj się wybudzić. Good night, sleep tight, don't let the bed bugs bite. Czyli nie pozwól, żeby pluskwy, takie pluskwy, pluskwy, no takie robaki łóżkowe dosłownie to tłumacząc, bed bugs, nie pozwól, żeby one gryzły. Good night, sleep tight, don't let the bed bugs bite. No to tyle. Dobranoc. Śpij dobrze. That's it for today. Thank you for watching. Thanks for watching. And see you next time. Bye.